Mi welais las a melyn, fi un haf yn drwch fan hyn. Erwai'r wlad dan awyr las, a'i hanfod ar liw'r cynfas, a gorwel yr awel rydd o'n blaenau mor ysblenydd. Onid awyr dros dywod a haf hir yw hon i fod, deheuad mewn plygiadau am y wlad yn amlhau, a dau liw y genedl hon i hadain a'i breuddwydion. Yn y cof, mae'r caeau yd yma dan hael yn symud, a balchder a'i hyder hi yn donau lliw amdani. A cif sydd yn cyhwfan i mi o hyd ym mhob man. A môr cynnes o desa welir o hyd drwy liw'r ha. Dod â ras fel dŵr ar draeth wna deiliw i bodolaeth. Y fori'n gyrru'n y gwynt a geiriau ynddi'n gerynt. Milwyr yw glas a melyn i haf nhw yn awr fan hyn. Rhyw ddial oer mor ddilyw yw'r newyddion ni heddiw. Llefain Wcrain ym mhob crych, brwydro bob awr o edrych. A mi heinau bob munud sŵn y bom sy'n ein byd. Yn y llun a lliwiau hon cael llidw ar colledion, a gormes tanciau'n rhesi ar y lôn hir welwn ni. Onid ofn sy'n ei defnydd a chir ffoadur a'i ffydd. Y mae cweir y fflamau cas yn danbaid dros y Donbas, a'r fyddin mor herfeiddiol, muriau pawb yw Mariupol. Yn un, ni fedrwn ni ddirnad y gwaed sydd arni.